السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Saudara penerbit Ustaz Mahdi Syarudin, sedang pendengar ini rahmati dan dikasihi Allah sekalian. Pada kali ini insya-Allah kita akan berpindah ke episod yang kedua dari suratul A'raf, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat keempat hingga ketujuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. صدق الله العظيم. Betapa banyak negeri yang telah kami binasakan, maka datanglah siksaan kami menimpa penduduknya pada waktu mereka berada di malam hari ataupun waktu mereka beristirahat di siangnya. Maka tidak adalah keluhan mereka di waktu datang kepada mereka siksaan kami, kecuali mengatakan, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim. Maka sesungguhnya kami akan menanya umat-umat yang telah diutuskan rasul-rasul kepada mereka, dan sesungguhnya kami akan menanya pula rasul-rasul kami. Maka sesungguhnya akan kami khabarkan kepada mereka apa-apa yang telah mereka perbuat, sedang kami mengetahui keadaan mereka dan kami sekali-kali tidak jauh dari mereka. Sila pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, sebenarnya bila Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang keempat ini untuk memberi gambaran kepada manusia betapa manusia ini engkar bila mereka ini diuliti atau diselimuti atau mendapat nikmat yang banyak. Itulah hakikat dalam kehidupan. Manusia ini waktu dia ditimpa ujian dia boleh sabar, tapi bila dia mendapat nikmat jarang yang bersyukur. Itu sebabnya kata Ibn Qudamah Al-Maqdisi dalam kitab Tasawuf ataupun Tazkiyatun Nufuz yang bertajuk Mukhtasar Minhajul Qasidin, telah pun kita bincang sebelum ini, antara terjemahan yang baik yang wajar dijadikan koleksi di rumah-rumah umat Islam dalam koleksi maktabah atau library mereka. Buku ini buku yang penting nak mengajar kita tentang pendidikan kejiwaan kerohanian. Kata Ibn Qudamah Al-Maqdisi, bila kita lihat dari sudut analisisnya, Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran sebagai contoh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa qalilun min ibadiyasy syakur. Hanya sedikit, hanya segelintir sahaja di kalangan umatku yang mampu bersyukur. Syukur bila mendapat rahmat, mendapat satu keseronokan dunia, mendapat kejayaan dunia, kita bersyukur. Tapi bila mendapat satu musibah, satu ujian, kita sabar. Bila ditimpa ujian, ramai manusia mampu sabar, tapi bila mendapat ujian, nikmat, mendapat berbagai-bagai anugerah Allah Subhanahu wa taala, dia tidak bersyukur, dia sudah lupa. Jadi itulah di hakikat yang digambarkan oleh Allah dalam ayat keempat ini. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun. Banyak karya, tempat-tempat yang telah kami binasakan, lalu datanglah kepada mereka ini ujian, azab kami pada waktu mereka tidur pada malamnya ataupun waktu siang ketika mereka qailulah. Qailulah ini tidur yang dimasukkan tidur tengah hari. Biasanya manusia keletihan pada waktu itu selepas penat bekerja. Bagi orang beriman, mereka qailulah untuk membolehkan mereka bangkit qiyamul lail pada malamnya. Tapi bagi orang yang kafir, yang ingkar, mereka tidur untuk kepuasan dunia. Selepas menikmati berbagai-bagai perkara yang menyeronokkan, maka mereka pun tidur, tidak dapat pahala apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Malahan kalau kita lihat, sebenarnya waktu ini banyak diturunkan azab seksa kepada umat sebelum kita. Contohnya dalam surah yang lain, iaitu surah Hud ayat 102, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan perkara yang sama, ayat yang
menjelaskan tentang ayat yang keempat yang menjadi fokus kita pada kali ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalimah inna akhzahu alimun syadid. Dan demikianlah azab Tuhanmu bila dia menimpa penduduk satu tempat yang melakukan kezaliman, yang degil, yang ingkar. Sesungguhnya azab itu tidak terperi sakitnya, lagi keras serangannya. Jadi ayat dari surah Hud yang ke-102 ini memperjelaskan ayat keempat surah Al-A'raf yang sedang kita bincangkan. Selain itu, kita juga telah mempelajari surah Al-Hajj. Dalam surah Al-Hajj ada dua tempat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan perkara yang berkaitan dengan azab ini yang diturunkan kepada orang-orang yang ingkar, yang kafir. Contohnya ayat ke-45 surah Al-Hajj. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimah fahiya khawiyatun 'ala 'urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Dan bukan sedikit negeri-negeri yang telah aku beri tempoh sedang penduduknya berlaku zalim, kemudian aku menimpakan dengan azab seksa, dan ingatlah kepada ku tempat kembali mereka. Maka bukan sedikit negeri yang telah kami binasakan dengan sebab kezaliman penduduknya, lalu runtuh ranaplah bangunan-bangunan mereka, dan bukan sedikit pula telaga yang telah terbiar. Telaga yang maksudkan di sini seperti yang telah kita bincangkan, kata Muhammad bin Ali Asy-Syaukani, telaga maksudnya sumber air. Tamadun yang dibina oleh manusia satu masa dahulu cukup mengulas masalah sumber air ini kerana dia sumber kehidupan. Dan pada zaman kita juga sebenarnya, bila empangan ini merupakan asas buat kehidupan, dan istana yang tersergam indah telah kosong ditinggalkan. Demikian juga dalam surah Al-Hajj tempat yang kedua ayat ke-48 juga mengisahkan tentang azab yang Allah turunkan kepada penduduk sesebuah tempat bila mereka ingkar. Mereka mendapat berbagai nikmat kemewahan, mereka lupa. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimah thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Berapa banyak tempat-tempat yang telah kami beri tempoh kepada penduduknya supaya beriman kepada kami, kemudian mereka tetap ingkar dan zalim, kemudian aku telah menimpakan ke atas mereka azab seksa, dan ingatlah kepada kulah tempat kembali mereka. Kalau kita lihat dalam surah Al-Qasas pula ayat ke-58 dan 59, ayat kedua ayat ini memperjelaskan, dan ayat ini cukup hampir dengan perbincangan kita musi surah Al-A'raf ini. Bila Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kam ahlakna min qaryatin batilat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithin wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha sulay yatlu 'alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Berapa banyak negeri yang telah kami binasakan kerana mereka ini melakukan kezaliman, sombong, takbur. Itulah rumah-rumah mereka yang kami telah binasakan, tidak ada seorang pun yang sanggup tinggal lagi di situ melainkan segelintir sahaja. Dan kamilah yang menetapkan tempat tersebut untuk tidak didiami lagi, kamilah yang mewarisinya. Dan Tuhanmu tidak pernah menghancurkan sesebuah tempat sehinggalah Dia mengutuskan di kalangan mereka seorang Rasul yang membacakan kepada mereka ayat-ayat kami. Dan kami tidak pernah membinasakan sebuah tempat melainkan bila penduduknya mula melakukan kezaliman dan ingkar pada suruhan kami. Jadi lihat, dalam ayat keempat surah Al-A'raf ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan sikap manusia yang ingkar. Bila dikurniakan satu nikmat, dia mula lupa. Jadi bila lupa diingatkan, dia tidak mahu pasrah, dia tidak mahu taat. Jadi dengan sebab itu tidak ada cara yang dapat mengingatkan mereka melainkan turunnya azab. Dan bila turunnya azab, tidak ada guna lagi taubat pada waktu itu. Semua mereka dibinasakan. Sudah pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Kemudian bila kita lihat dalam ayat yang keempat ini juga Allah menegaskan satu perkara, iaitulah azab Allah ini turun biasanya waktu manusia leka. Leka yang dimaksudkan sama ada tidur waktu malam ataupun leka waktu mereka sedang berehat pada waktu siang, waktu kailulah ini, waktu nap, orang putih kata NAP, tidur sekejap. Sebenarnya bukan dua waktu ini saja, kata Muhammad Ali Asy-Syaukani. Juga pada waktu manusia melakukan maksiat turun azab Allah. Juga pada waktu mereka ini sedang berhibur dan terlupa kepada peranan sebagai khalifah Allah, maka Allah akan turunkan azab pun sama juga. Jadi sedang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ayat Allah SWT di sini
kalau kita lihat, kita akan bincangkan dengan lebih lanjut dalam ayat ke-97 dan 98 surah ini. Nanti di hujung nanti, bila Allah Subhanahu Wa Taala memperincikan, mendetailkan apakah yang dimaksudkan ayat keempat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afa amina ahlul qura ayatihum ba'suna bayatan wa hum naimun. Aw amina ahlul qura ayatihum ba'suna duha wa hum yal'abun. Apakah penduduk sesuatu tempat itu merasa aman dari azab kami, sedangkan azab kami ini akan turun waktu malam tatkala mereka sedang tidur, ataupun mereka merasa aman sedangkan azab kami ini pada bila masa akan turun waktu duha. Waktu duha ini waktu di antara waktu subuh, katalah pukul 8 sehingga pukul 12 lebih kurang, dan antara waktu yang panjang ini ada manusia bangun sembahyang sunat duha, dan biasanya bila tiba waktu berehat, mereka akan rehat kerana kepenatan bekerja dari pagi tadi. Jadi ini maksudkan dengan azab Allah turun adalah pada waktu manusia sedang berehat, sedang merasa aman dari azab Allah. Pada waktu itulah azab ini diturunkan olehnya. Dalam banyak peristiwa di dunia pun, kalau kita lihat, sebenarnya sama ada berlaku pada waktu malam ataupun berlaku pada waktu manusia sedang kepenatan selepas berada kemuncak bekerja ini. Sedang mendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Kemudian kita lihat ayat yang Allah SWT nyatakan dalam surah ini, ayat yang kelima. Fama kana da'wahum irja'ahum ba'suna illa qalu inna kunna zalimin. Bila azab itu sudah pun turun, barulah mereka mengakui, memperakui, mengiktiraf bahawa kehidupan kami selama ini bergelumang dengan dosa. Tapi pada waktu itu tidak ada lagi kemaafan, keampunan dari Allah. Yang ada hanyalah azab, seksa yang turun. Tidak lagi Allah SWT menerima taubat mereka. Bahkan dalam banyak kisah yang telah kita baca melalui surah Al-Syu'ara, surah ini, surah Al-Hajj, kita dapat lihat azab Allah SWT turun pada waktu itu manusia tidak mampu lagi nak kembali kepada Allah SWT. Sebagai contohnya yang menimpa kaum Lut di tempat yang namanya Sadum, dan perkara yang telah menimpa kaum Nabi Saleh, dan perkara yang telah menimpa kaum Nabi Musa waktu mereka ingkar untuk mengikuti arahan Nabi Musa. Demikian juga Nabi Nuh yang akan kita lihat lebih lanjut menerusi ayat-ayat dalam surah Al-A'raf selepas ini. Seterusnya, kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan ayat yang ke-6, fala nas'alannal ladzina ursila ilaihim wa nas'alannal mursalin. Kami akan tanya kepada mereka tentang, kami akan tanya kepada rasul-rasul mereka tentang umat yang degil ini, bagaimana Allah SWT telah memutuskan dakwah, telah memutuskan wahyu, tetapi diingkari, ditolak oleh mereka. Kata Ali bin Abi Talha menerusi satu riwayat dari Ibn Abbas bahawa ayat yang ke-6 ini merujuk kepada persaksian umat-umat terhadap persaksian Nabi-Nabi kepada umat-umat yang telah pun Allah utuskan mereka kepada umat-umat ini. Sebagai contohnya, nanti di akhirat akan dibangkitkan kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh akan menjalani hukuman neraka oleh Allah SWT akibat keingkaran. Maka Allah akan tanya mereka sebelum masukin mereka, bukankah aku telah mengutuskan seorang rasul yang membawa kepada kamu, menerang kepada kamu jalan yang aku ridai? Maka kemudian Allah minta Nabi Nuh untuk memberi persaksian. Demikian juga Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim akan memberi persaksian. Nabi Musa akan memberi persaksian. Dan kalau ditolak oleh mereka persaksian itu, maka Allah akan menyuruh umat Nabi Muhammad SAW menjadi saksi. Lalu sahabat-sahabat yang mendengar kenyataan Nabi merasa pelik. Nabi nak jadi saksi ni maksudnya kena berada pada zaman yang sama, pada waktu yang sama, baru layak untuk jadi saksi. Nabi jawab, sebenarnya persaksian yang Allah kehendaki kamu berikan apa yang kamu baca dalam Al-Quran tentang perutusan Nabi-Nabi itu, walaupun kamu tidak hidup pada zaman mereka, tetapi Allah memberikan kamu kelebihan kamu yang akan membenarkan segala kata-kata para Nabi dan Rasul tentang tanggungjawab mereka sudah disempurnakan. Jadi ini satu kelebihan umat Nabi Muhammad SAW. Mereka merupakan umat yang pertama dihisab oleh Allah yang memasuki syurga, dan kemudian mereka pula diberi kemuliaan untuk menjadi saksi di mahkamah Allah. Selepas Nabi-Nabi semua menjelaskan tanggungjawab sudah disempurnakan, siapa akan jadi saksi? Umat Nabi Muhammad SAW akan disuruh oleh Allah menjadi saksi. Jadi kita orang-orang beriman yang akan menjadi saksi bahawa kebenaran telah pun dijalankan, dakwah telah pun disempurnakan, tetapi mereka ini tetap ingkar. Inilah dia kelebihan seperti dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui ayat-ayatnya. Nanti kita akan lihat jika ada umur, ada kesempatan, dalam surah Al-Baqarah.
Allah SWT menjelaskan, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, bagaimana kami telah menjadikan kamu umat yang pertengahan. Dan kemudian Allah menjelaskan kita ini menjadi syuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida, dan kamu akan menjadi syuhada, menjadi saksi kepada umat-umat yang diutuskan sebelum kamu, dan Nabi pula akan menjadi saksi untuk kamu juga. Ini akan kita bincangkan pada waktu ni kelak, insya-Allah. Dalam ayat yang ke-7 pula, sedang mendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, falanaqussanna 'alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin, kami akan buktikan kepada mereka bagaimana kitab-kitab amalan kami, kitab-kitab amalan kamu waktu di dunia dahulu sudah dipenuhi, dicatatkan, dan kitab ini akan menjadi persaksian lagi tentang amalan-amalan buruk yang kamu lakukan. Kalau kita lihat, sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala turut berfirman menjelaskan hakikat kitab yang mencatat segala gerak kerja kita, amal bakti kita di dunia, perkara baik, perkara buruk, semuanya dicatatkan oleh malaikat kiraman katibin ini menerusi ayat yang lain dari surah Al-An'am, sebagai contohnya ayat ke-59. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa 'indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Dan di sisi Allah ini adanya kunci perbendaharaan segala yang gaib. Jadi siapa yang dapat mengetahui melainkan Dia sahaja. Dia mengetahui apa yang ada di darat, apa yang ada di laut, dan tidak gugur sehelai daun pun melainkan Allah mengetahuinya, dan tidak gugur sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak gugur yang basah dan yang kering, melainkan semuanya tertulis dalam kitab Lauh Mahfuz yang terang nyata. Artinya para malaikat diutuskan oleh Allah SWT untuk menulis segala amalan yang kita lakukan, dan di akhirat kelak bila dibangkitkan, semua manusia akan tercengang melihat segala perkara telah ditulis oleh Allah SWT, dan telah kita bincangkan dalam surah Al-Kahfi sebelum ini. Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Bagaimana manusia semua akan terkejut bila melihat mereka ini dibangkitkan depan Allah SWT. Kemudian mereka melihat bagaimana kitab ini la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Recall semula maklumat yang telah kita bincang sebelum ini, muslim-muslimat sekalian. Besok manusia dikembalikan di sisi Allah, bersidang menghadapi mahkamah ni. Dalam prosedur mahkamah ini semua terperanjat. Mereka mengata celaka betul buku ini, habis semua ditulis, yang baik, yang kecil, besar, semua dicatat ni. Maka pada itu menggigit jarilah orang-orang yang ingkar pada Allah, melihat kebenaran janji Nabi yang telah pun Nabi sampaikan sebelum itu, ini tolak oleh mereka mentah-mentah. Semuanya ditulis oleh Allah SWT, tak ada satu pun yang ditinggalkan. Itulah sebabnya muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, Nabi SAW dalam hadis yang sahih riwayat Al-Hakim dan juga Ahmad, disepakati oleh Az-Zahabi atas kesahihannya, Nabi SAW dalam salat sering membaca satu doa memohon kepada Allah supaya dipermudahkan hisab. Dipermudahkan hisab bukan maknanya kesalahan kita dipadam daripada buku catatan amalan itu, bukan. Buktinya bila Nabi membaca doa ini, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah, hisab laku dengan hisab yang mudah. Ketika Nabi baca doa ini sebelum beri salam, maka sahabat-sahabat datang bertanya kepada Nabi SAW, wahai Nabi, apakah maksud yang Nabi baca, ya Allah mudahkan untukku hisab di akhirat kelak? Bagaimana dimudahkan hisab ini dimaksudkan oleh doa Nabi SAW ini? Lalu Nabi menjelaskan, bila lepas sembahyang sahabat-sahabat mengamati apa yang Nabi baca dalam sembahyang. Tapi bila kita baca dalam sembahyang ni, jangan baca kuat sangat sehingga mengganggu orang yang berada di kiri kanan kita, malai untuk memperdengarkan diri kita sendiri saja cukup. Jadi sahabat-sahabat mengamati apa yang Nabi baca, mereka pun dapat dengar. Nabi baca Allahumma hasibni hisaban yasira. Bila Nabi selesai, mereka pun menumpu Nabi, berjumpa dengan Nabi, bertanya kepada Nabi, ya Nabi Allah, mal hisabul yasir alladhi kunta taqra'u